Það er allavega hann er hann í einhveru þjálfara hlutverki meðal annars hjá Víkingum. Og er þarna í framtíða plönu þeirra, ég held hann að gera 3 ára samning og þótt að kallinn sé orðinn pinku grár í vöngum þá var nóg eftir held ég. Hann kann enn að skora allavega, hann hefur sýnt það í þessu móti. Já, þetta topp leikmaður og það þarf eitthvað mikið að gera svo hann veri ekki meðal markaðastu manni í fyrstu deildinni. Hér að Volta Helgi með opinn munninn alltaf alltaf skemmtilegt. Hans einkennismerki. Ég hefði nú samt vilja sjá hann í KR. Það hefur verið skemmtilegt að sjá hann í KR, þá hann búið með Fram, Val og KR. En hann ákvað að fara á uppeldisstöðuna, það líka ákveðin rómatíku í því og Víkingunum finnst það ekki leiðilegt, held ég. Nei, hann ja, Valdir eðlilegt og ætti hann að skora ansi mikið í fyrstu deildinni. Já. Þú vilja að fá langan bolt af Volter. Hér hleypur Volter. Já, já, Helgi, hann dulur að vinna þessa bolta. Dauður fyrir utan bóksið. Og hérna sjáum við Volter. Nei, Eysteinn Lárusson kemst fyrir þetta. Hann hérna með sendingu á Hjörvar. Tómas komin út úr stöðu. Þeir eru nú fáir hérna uppi, Andrés jú. Og hér kemur Andrés. Og Hjörvar aftur. Og hvað gerir Erlingur Jack? Hann með boltinn hérna til hægri. Þetta enda með því að Víkingar ná boltanum aftur. Ja, Pétur Svansson í kjörstöðu. Eru enda bara 2-4. Ja, frábær bolti. En vel gert hjá Kristni. Jó, vel gert hjá Kristni þarna. Hann búinn að eiga fína leik. Já, hann virðist vera góður í loftinu, hann fljótur og sterkur og Það voru gaman að fylgjast með þessum strák. En við býðum ennþá eftir fyrsta markinu, 32 mínútur liðnar af þessu leik Þróttar og Víkings í Reykjavíkumótinu. Þróttar að meðan bara fara að taka smá sjens eða þeir ætla sækjast eftir að fara í þessu undanúrslit. Kannski eru þeir ekkit mikið eldast við það, maður veit það ekki. Alltaf lítur ekki þann út hérna. Nei, með að við ná 3 marka sigri í þessum leik þá ná þeir öðru sæti riðilsins og komast í undanúrslit þar sem þeir munu þá mæta frömmurum á sunnudaginn en eins og staðan núna þá eru víkingar að fara að leika gegn fram á sunnudaginn að Þetta bara strax á sunnudaginn undanúrsliti Já Gaman að því Svo byrja deildabikarinn bara fljótlega held í næstu viku Já, þetta sé kringum 20. sem að lengi bikarinn fer af stað Já Þannig að þetta fljótt að gerast En það eru bara 12 vikur í mót, skils mér og liðin komin af fljúandi siglingu. Þetta Andri Fannar sem að grípu boltan. Það nú svolítið skrítið að svona miðað við leiki þróttara á mótinu til þessa, við sem ekki ennþá búin að fá mark. Já. Og hér nei, Magnús Þormar grípur hann að boltan. En já, Þróttar að byrja að gera 4-4 jafntefli við Val. Töpuðu síðan 6-1 fyrir KR. Unnu síðan IR 4-1. Já. Þannig að það hefur verið marka veistla í leikjum Þróttar hingað til. Það var magnaður leikur Vals og Þróttar. Það sem Þróttar komist í 3-0 og voru miklu betri og virkilega beittir. En svo fær Hallur Hallsson rautt spjald og þá breytist leikurinn gjörsamlega. Heldur betur. Og þetta hendi. Yngvi Sveinsson hókin af reynslu sparka hana þarna upp í höndina viljandi til þess að fá aukaspyrna á stórhættinu. Boltin í höndina á Milojevits. Þá mætir þess að Halldór Hilmisson á vettvang til að taka þessa spyrnu. Jæja, Eysteinn, ég búin að setja peninga á þig. Koma svo. Og heldur að Eysteinn muni setja þetta fast leikatri í kvöld. Já, hann er sjóðheitir, hann tók sér frí í fyrra að ykkurum ástæðum og Hann er sjóðheitur, vill skora mörk. Það eitthvað að kraða ekki inn í teiknum og Gunni að byggðum henni að halda sig hæga. Og sjáum, hér kemur spynnaðan og það Erlingur Jack. Og þarna blakar Magnús Þormar boltanum rétt yfir slána. Fínast aukaspynnaðan hjá Halldóri. Já, Halldóri góður í þessu og þetta einn af þeim þáttum sem hann gefur þróttaranum mikinn styrkleika. Og Elli, náttúrulega sem er líka nýri liðinu, þróttar að vera uppalinn þróttari.
hann feikilega blur í þessu. Erlingur búinn að spila með íjaringum síðustu ár. Já, verið svona svolítið svona þeirra jafnasti leikmaður jafnvel. Kannski ekki framúskarandi en við skilar á allt sínu. Vel gert. Hann öflugur þessu Maggi Magnús Þormar. Já, þetta skemmtilega spilna. Allalið aftur á, á andra kollegaðan sinni með henn. Já. Hér kemur sér hann löngsending Þórður í baráttunni. Það verður hann betur gegn Volter. Hér kemur sér hann fyrirgjöfin. Það verður Egill sem skalla frá. Helgi Rangstæður þróttur að halda boltanum og fá að halda fram. Núna vill hann að keira aða á vingarnir. Þeir fara þrýr á þrjá. Heiðsteinn. Hókinna reynslu og bóttir tjekkar að smára þannig. En hérna við vorum að tala fyrst til þannig áðan. Ég sá bara rétt áðan að Þórsara voru að fara styrk. Það heldur betur upplifan leikmann. Nenad sem spilaði með breiðablik, Nenad með hanskana. Já, Nenad Sivanovic. Já. Hann var, var ekki að spila í færum í fyrra. Jú, mér sér bara í fyrstildinu þetta. Já, ég held að hann var hörkuleikmað með blikum hann í úrvalsdeildinu. Hann áttir að gera góða hluti fyrir norðan náttúrulega. Og ekki, ekki veitir Þórsurum af liðstyrk. Nei, nei. Það Pétur Svansson, aukaspilnu sérfræðingur, víkinga hérna dag. Ætlar að taka þrjusunneglu. Sjá hvað gerist. Þetta er sem að Kíla náttan frá, en vikingar fá allavega innkast. Þeir hafa ekki stórar áhyggjur meðan staðan svona. Sjá ekki mér. Einn og einn inn í bóksinu. Nei, nei, þeir tíman á hann. Og hérna þetta Hjörvar. Bara áttu þetta við, við Volter. Þórður, hann Ís. Þetta hræðileg hreinsun en hafði þarna heppnina með sér og aftur fá víkingaboltan Mílós með sendinguna en Andri bjargar þessu Þetta voðalega þungt eitthvað erfitt með að leysa þessa leikstöður og runni þetta svolítið bara út í loftið síðan þegar þetta taka aðloksins ákvörðu en það kemur vonandi meira flæði í þetta næstu mínútum eða í seinna áleik Já, væri gaman að fá eitt mark fyrir hlé Já, virkilega Opnaði þetta aðeins. Mílós nýsir þarna. Þetta vel gert, alveg aðleitn hérna Volter. Hallur á móti Volter. Ja, þetta vel gert. Þetta alltof þröngt. Veitir þess að Erlingu Jack. Þetta leitað að... Sjáum. Nei, þessi bolti farinn. Þeir þróttar að... Viljánsson þarna. Hvað, hann gerir í netinu fastur? Já, festi sem hann í netinu en hann búin að losa sig. Þeir leita svolítið hérna bakvið Tómas þróttarinnir. Senda baka hann svolítið út úr stöðu. Já. Hann nægir einhvern veginn alltaf að redda sig sko. Mílós líka, Mílós Glogavats fljótar að bakka hann upp sko. Þetta gæti samt verið vandræði þá þeim. Hérna það Pétur Hjalti með fyrirgjöfuna og sjáum nei Andri kýli boltan hann frá þetta var nú frekar hæpið eitthvað hér kemur svo Tómas en það Kristinn sem að kemst þarna fyrir hérna sem Hallur Hansson fyrirliði þróttara í dag ekki mikil gæði í þessu Nei, hefur ekki verið hágæða fyrirháleikur hingað til. Nei. En. Þórður Steinar spytir þetta boltan sem hann fram. Já, já, en mitt. Æ, ég ætla þarna í miklum vandræðum. Og hér kemur sem hann sendi ekki inn og Andrés kemur hérna á hlaupinu að Mílósson að bjarga þessu. Þetta var ekki samfærandi hjá Agli. Langt frá því. Svektur þarna með sjálfan sig.
Leifur Garðarsson bendir bara á hausinn. Já. Því ekki að vera hengja hausinn við þessu. Ég ætla nú bara rífa þessu upp og taka næsta bolta. Keppni í þessu riðli líkur síðan í kvöld eftir þennan leik þá mætast IR og Valur í leik sem að skiptir engu máli. Fyrir utan það ef IR einhver vinna þá senda Valsmenn í botnsætið. Já. Það væri nú sagði til næsta bæjar ef að Valur myndi hafa vera með hvað þrjú fyrstu deildarlið þarna fyrir fram að sig í Reykjavíkumótinu. Ég efast að kollegi minn Gunnar Jónsson rosalega ánægð með það. En ekki það að það skipti öllu máli á þessum tímapunkti en ég held samt að Valsarnir mæti bara feskir í kvöld og endi þetta með sigri. Þetta Halldór og hér kemur séðan sendingin á Helga, sjáum hérna Andrin að bjarga þessum í útlaupi. Það getur útlaup hjá honum. Þá það Tómas hann og Volter. Volti séðan hérna upp aftur á Tómas. Það það Hallur Hallsson sem að fær þennan bolta. Halldór Hilmisson. Það ekki nægilega góðu bolti hjá Halli. Sjáðu, þróttarinn liggja fimm ennþá tilbaka og það vantar allan sóknarþungi í þetta. Þetta auðvelt fyrir Egil og klára ykkur spilna. Spurning hvað það Páll Einarsson sé kannski svona þetta allt kemur til aðstaf, þetta náttúrulega undirbúningsmót og hvað það Páll Einarsson sé svona kannski meira að spá í varnarleiknum, liðið náttúrulega búið að fá á sig mörg mörg í þessum riðli. Já, ég gæti nefnilega alveg trúa því en virðist svona mikið vera fókusar á það hérna á hliðalínunni. Og fengið þessi 11 mörg flest allra liða í riðlinum. Hérna kemur Helgi og hvað enda þessi bolti? Hann hérna naumlega framhjá. Brot á Víkingin, Halldór Smára. Halldór Smára var hérna brotlegur, brot á Eysteini. En ég alveg sammála því, veit að það klókar að nýta hennar leiki það að vinna úr vandamáli liðsins fyrir baráttunni sumar. Og hann fær ekki það marga leiki til þess að vinna með þessa þætti þannig að ég gæti alveg trúa því og mér sýnist hann vera að vinna eitthvað í þessu. Allavega sóknarþungin ekki gríðalegur. Sér það að fyrir þennan leik hafa búin að skora næst flest mörk í riðlinum, aðeins Káringar búin að skora meira. Já. En búin að fá þessi 11 mörk sem bara alls ekki vænlegt til árangurs. Nei. Hérna aukaspyrna. Fertugustu og fjórðu mínútu. En þá markalaust. Hérna hörku bara þegar Volter. Fín takling hjá honum. Pétur í taklingunum og finnur til eftir hana. Og ég held þessi að naukaspirna klemdur hana Andrés Viljónsson. Þetta hættulegu staður. Já, það búin að koma nokkra svona á svipuðum stað og það hafa í raun og verið bestu færi þróttara ef færi má kalla. Kemur Halldór hér. Hann ekki líklegur til að skjóta með hvað það verið að setja upp hérna. Setur þetta bara á pakkan líklega. Hvað hann til þetta? Já. Það Erlingur Jack. Það hotn. Já, nei, hann dæmi rúspar. Mótmæla því ekki. Og hver liggur þarna á teiknum? Halldór Smári. Já, hefur orðið þarna fyrir einhverju höggi. Halldór Smári. Já, hann jafnar sig á þessu. Kristján Magnússon sendur að hýta upp. Ekki ólíklegt að við fáum einhverja breytingar í hálfleik. Menn náttúrulega mikið að leiða mönnum að spila og sanna sig á í þessu Reykjavíkumóti. Já. Ef að liðin alltaf nota alla varamennina þá þurfum við að gera þrjár skiptingar í hálfleik. Þannig að væntanlega nota þær einhverjar skiptingar.
Eysteinn öflugur í loftinu, Helgi vill fá aukaspyrnu en hann vill líta að þessu. Ekki með Kristinn. Hrífinn að þessum Kristni í dag, hann skila boltana vel frá sér og öflugur. Já, verður virkilega flottur. Og hér